Dobar dan svima, dobrodošli u još jedno izdanje KVZ MMA analiza. Danas bacamo pogled na borbu Khamzata Chimaeva protiv Seana Stricklanda. Borba koja nas čeka ove subote na UFC 328 za pojas srednje kategorije i borbu gdje mnogo ljudi ne veruje da Sean Strickland ima bilo kakve šanse i da neće ni izaći iz prve runde. I zato ćemo u ovom videu da postavimo dva pitanja. Prvo pitanje je da li Sean Strickland može da ustane nakon rušenja Chimaeva. I drugo pitanje je ako borba izađe iz tih prvih 7 do 10 minuta, da li Sean Strickland ima nekakve šanse ako zadrži borbu na nogama. Ako je ovo vaš prvi put na kanalu, dobrodošli. Ovdje analiziramo i govorimo o MMA-u, fokus je više na UFC, ali bit će i domaćih priča, tako da ostanite uz KVZ MMA, ostavite neki like, pretplatite se i mi sada krećemo u analizu. Po meni, ovdje ćemo dobiti sva odgovora na pitanja u prvoj rundi. Jasno je da Chimaev odmah ide na rušenje, to smo vidjeli u bukvalno svakoj od njegovih borbi. Chimaev je u svakoj borbi pokušao i uspeo da sruši protivnika za manje od minuta. U toj fazi borbe nema uopšte znoja, što znači da je mnogo teže za protivnika da se izvuče iz bilo kakvog hvata u kom se bude našao. Pravo da vam kažem, ja ne sumnjam uopšte u činjenici da će Khamzat uspeti da sruši Stricklanda u prvoj rundi i to za manje od minuta. Strickland stoji dosta uspravno u kavezu, ima često paralelne noge i ne bude u toj poziciji gdje može da ide na sprawl, koji je realno najefikasnija tehnika da se izbegne rvačkom pritisku Chimaeva. Chimaev nije toliko tip rvača kome je potrebna bliska distanca da bi došao do rušenja. On je često udaljen na metar od protivnika pa se baci na njega i samo je bitno da ga uhvati. Znači, iako samo uhvati neko stopalo, penje se do butine, uhvati neki body lock ili double leg i onda odatle vrši totalnu kontrolu nad ravnotežu protivnika. I zato ne mislim da će Strickland moći da zaustavi taj napad Chimaeva u toj ranoj fazi borbe. Vidjeli smo da ga je tako Duplessis rušio sa tim double legom sa distance, sapleo ga iz body locka. Usman ga isto tako rušio, tako da nije ni toliko upitno da li će ga Khamzat uopšte srušiti. Strickland je zapravo borac koji se preventivno brani od rušenja. To smo vidjeli protiv Hernandeza gdje smo mislili da će taj njegov rvački pritisak da presudi i da neće dati uopšte prostora Stricklandu da namesti svoje udarce, ali je zapravo udarački pritisak Stricklanda naterao Hernandeza da se bori na petama i zbog toga nije uopšte bio u ritmu da uđe u ta rušenja i svaki pokušaj ulaska u distancu je Strickland kaznio nekim džebom, kikom u telo ili, kako je završio borbu, kolenom u telo. Takva taktika u ovoj borbi mislim da neće funkcionisati. Prosto Chimaev mnogo voli taj vrlo agresivan pritisak i Strickland neće moći da izbegne toj taktici Chimaeva. Također, bit će vrlo opasno za Stricklanda da koristi kikove. To Khamzat odlično hvata i koristi da bi spustio borbu u parter. Time će Khamzat oduzeti Stricklandu još jedan deo taktike. Ako nema te kikove, neće moći na isti način da namesti svoje udarce i svoj pritisak. Znači, odgovorili smo na pitanje da li će Chimaev uspjeti da sruši Stricklanda. Sada je pitanje da li Strickland može da se odbrani od pokušaja rušenja i da se digne. Na prvo pitanje je zapravo malo teško odgovoriti jer u celoj UFC karijeri Strickland nije ni jednom bio pod pretnjom submissiona. Znači, niko nije probao submission protiv njega. Zapravo nije se toliko borio protiv vrhunskih submission grapplera. Jack Hermansson je zapravo možda najbolji od tih klasičnih submission grapplera protiv koga se Strickland borio, ali on nije uopšte ni uspeo da dovede borbu u parter. Što znači da nije ni imao ni priliku da dođe u tu fazu gdje je mogao da napadne neki submission. I drugo, Strickland je pokazao odlično znanje kad je u pitanju dizanje nakon rušenja. Iz donje pozicije odlično nalazi ogradu, to smo vidjeli protiv Usmana i protiv Duplessija. Svaki put kad je srušen, on se diže. Pre svega, on ima odličnu ravnotežu. Znači, kad se uđe protiv njega u double leg ili single leg,
odlično uspe da se povuče, da nađe ogradu i tu može mnogo lakše da umrtvi tu akciju i da napadne hvat gde dosta dobro kontroliše svoja ramena i ne pušta protivnika da mu iskontroliše ravnotežu. A možda ne izgleda tako, ali Strickland je zapravo dosta fizički jak. To smo vidjeli u svakoj borbi. Znači, ima dobar kardio i ima dobru izdržljivost. Vrlo dobro koristi svaku priliku da se odvoji, da stvori tu malo distance kad je u parteru, kad je na leđima, da bi se vratio do kaveza ili odgurnuo protivnika, da bi se vratio na noge, da bi uzeo neki sprol i da bi se digao. Strickland je borac koga je vrlo teško zadržati i kontrolisati na leđima. A ta kontrola protivnika je zapravo najjače oružje kod Chimaeva. Chimaev je poznat po neverovatnom kombinacijom dinamike i menjanja pozicije u parteru sa totalnom kontrolom nad protivničkim kukovima i ramenima. Znači, totalno kontroliše ceo pokret, ne samo njega, nego njega i protivnika. Bukvalno ne odvaja svoja ramena i glavu od protivnika. Vrši totalan pritisak nad protivnikom i ako stvori neku distancu, to je uvek da bi poslao neki udarac ili pokušao za neki submission. To smo, na primjer, vidjeli u borbi protiv Whittakera, gdje je koristio svako malo odvajanje da bi poslao neki udarac i onda odmah se vraća u pritisak i vrši totalnu kontrolu. Vidi se da Chimaev dolazi iz te ruske škole rvanja, on ima taj baš full body wrestling, gde dok gornji deo tela vrši pritisak ramenima i glavom, kontroliše kukove, noge u isto vreme rade da bi razdvajale bazu i uništavale totalno stav i ravnotežu protivnika. I naravno pokazao je neverovatan kapacitet za scramble. Ako se protivnik odvoji, ako uspe da izađe iz jednog pokušaja rušenja ili uspe da se digne, Khamzat je za pola sekunde ponovo u nogama, ponovo spamira neki takedown i svaki put uspeva. Po mom mišljenju nema boljeg agresivnog rvača trenutno u UFC-u i zato mislim da će u roku od 7 minuta uspeti da sruši Stricklanda, uspeti da mu uzme leđa i zaključa neki rear naked choke i završi borbu. Ali je sada pitanje, ako Chimaev ne uspe da iskontroliše Stricklanda na podu, ako Strickland uspe da stvori tu distancu, da se nađe sa ramenima uz kavez i da se digne svaki put, tu će biti zanimljivo jer ćemo vidjeti da li će kardio Chimaeva biti dovoljan da spamira te takedownove tokom cele borbe ili će biti nateran na borbu u stojci gde mislim da Strickland ima ozbiljne šanse jer taj njegov udarački pritisak će biti dosta efikasan protiv možda malo jednodimenzionalnog Chimaeva. Chimaev, naravno nije loš udarač, daleko od toga, ima dobar direkt, dobro pogađa kroz gard, taj njegov desni overhand koji odlično namešta zapravo ulazak u rvanje, ali mu fale dosta te finese u udaranju. Nema kombinacije, ne namešta, koristi finte, ali nisu toliko finte na koje protivnik mnogo razmišlja jer zna da će udarac biti relativno jednostavan, znači generalno direkt ili taj overhand koji dolazi zapravo da namesti rušenje. Chimaev nije nešto dinamičan na nogama, ne kreće glavu, menja on tu gard dosta, ali nije u tom smislu da namesti neki udarački pritisak ili neke udaračke kombinacije iz koje bi mogao da vrši neku ozbiljnu štetu ili neki ozbiljan pritisak. Prosto Chimaev nije bokser, to svi znamo, on je vrhunski MMA borac, MMA rvač i koristi odlično te tranzicije da bi došao do partera i do svojih omiljenih pozicija. I videli smo protiv Barnesa, videli smo protiv Usmana da prima isto dosta udaraca kroz gard, pošto ne kreće glavu, dosta je predvidljiv, nije teško pogoditi ga, pogotovo tim brzim udarcima, brzim direktima koji prolaze kroz gard, koji zapravo kod Chimaeva nije odličan. I tu će Sean Strickland, mislim, imati dosta prilika da nametne svoj ritam i natera Chimaeva da se bori bar neko vreme na petama i da stalno natera da bude ta distanca između njih gde može da pogađa brzim kombinacijama i gde ipak možda ima neku šansu da se odbrani od rušenja. Ali ne verujem da će Khamzat dugo pustiti Stricklanda
da ga tako pritiska, on će da ga preseče sa nekim rušenjem, i ako ne prođe prvi put, proći će drugi put, verujte mi, i tu ćemo vidjeti da li Strickland može da se digne i da se odvoji i da ponovo krene u taj pritisak. Ako uspe to nekoliko puta, da nametne svoj ritam, svoje udarce, mogao bi da uzme tu neku rundu, pa možda i dve, i onda da natera borbu u tu neizvesnost gdje ćemo vidjeti šta će presuditi. Znači, volumen i ta metodična šteta Stricklanda ili pokušaj rušenja koji će svakako biti na početku borbe i na koje, mislim, Strickland neće moći da izbegne. Također ćemo vidjeti, ako se dođe do tih kasnih rundi, da li će Chimaev imati istu snagu i istu eksplozivnost kod rušenja. Usman i DDP su imali dosta uspeha pri kraju borbe sa Sprawlom i uspevali su da se odbrane od pokušaja rušenja. Ako bude tako protiv Stricklanda, što ne vjerujem da će biti, može svašta da se desi. I ako Strickland uzme zadnjih par rundi, tu će već biti mnogo interesantnije. Ali eto, po meni dosta su tanke šanse da ova borba napusti drugu rundu. Verujem da će Chimaev naći put do leđa Stricklanda i zaključati gušenje i tako završiti priču, i verujem otići u kategoriju više, jer će tamo imati mnogo dobrih šansi da postane dupli šampion, još jedan dupli šampion u UFC-u, i tako osigura taj legacy koji traži već toliko dugo. I za kraj još jedna stvar koja me zanima je kako će Strickland početi borbu, znači u kojoj poziciji. Ja, da sam na njegovom mestu, dočekao bih Chimaeva dosta blizu ograde, jer će biti pokušaj rušenja dosta rano u borbi, da bude što bliži ogradi, gdje će moći mnogo lakše da se odbrani nego ako bude srušen u centru kaveza, gdje će imati mnogo problema da nađe prostora, da se odvoji i da se vrati u poziciji gdje može da se digne. I to je to za ovu analizu. Pišite u komentarima da li verujete da Strickland ima bilo kakve šanse ovo da pobedi. Također ostavite mišljenje o Chimaevu, da li ga volite, da li volite njegov stil borbe. Video sam da sada dosta ljudi misli da je Chimaev dosadan, zapravo samo zato što nije završio DDP-a i samo imao tih 5 rundi rvanja i top dominacije gdje nije zapravo pokušao bilo šta, nije pokušao da završi borbu. Jedini pokušaj submissiona u toj borbi je došao na samom kraju borbe, i to od strane Du Plessisa. Ali ipak, Chimaev ima niz pobjeda koji je neverovatan, retko izlazi iz prve runde i do te zadnje borbe nije imao ni jednu dosadnu borbu. Tako da ostavite mišljenje u komentarima, zanima me šta vi mislite. Hvala vam mnogo što ste ostali do kraja. Ako ste još tu, ostavite neki like. Ako niste još pretplaćeni, pretplatite se. Također na kanalu imate analizu sunaslovne borbe te večeri između Joshua Vana i Tatsura Taire. Ta borba je apsolutni banger u najavi, znači možda najbolja opozicija ove godine, flyweight kategorija. S jedne strane Taira koji je neverovatan grappler i dosta dobar udarač, i sa druge strane Joshua Van, novi šampion koji je pokazao sjajan boks i dobru odbranu od rušenja. Tako da ovaj duel obećava mnogo dobru borbu. Ta borba je bila na programu za UFC 327, tako da je taj video već dosta star, ali ništa se ne menja. Pogledajte ga i ostavite i tamo vaše mišljenje. Čeka nas jedan vrlo solidan UFC 328. Ima tu mnogo dobrih borbi, baš jedva čekam ovaj događaj, i generalno nas čeka dosta dobar period u UFC-u u narednih nedelja, u narednim mesecima. Ima UFC White House, naravno ima UFC Beograd, ima tu dosta dobrih događaja koji nas čekaju, tako da ostanite uz kanal, bit će još dosta sadržaja oko UFC-a, oko naravno i FNC-a u Beogradu, govorit ćemo o svemu, tako da ostanite uz kanal i mi se vidimo dosta brzo. Pozdrav!